wróciłeś! A już myślałam, że nie wrócisz. Że on też ci zrobił krzywdę. Nie, nie zrobił. Nie musisz się już go bać. To zaprowadzisz mnie do cioci? Tu jest strasznie. Pewnie. Chodźmy. A może weźmiesz mnie na barana? Jeśli obiecasz, że nie będziesz mnie ciągnąć za włosy. Obiecuję. No to wskakuj. Ciociu Ludko! Miłka, a co ty tu robisz, niecnoto? Ja... Bo... U nas we wsi... Tam nikt... Ja wszystko wytłumaczę. Idź tu na bok i pobaw się chwilę, dobrze? W Dobrowie była masakra. Nikt nie przeżył. Nikt. Poza małą. Bogowie, co się stało? Bandyci ich napadli? Nie. To był inny wiedźmin. Sprowokowali go. Prawdę o was mówią, żeście mordercy bez serca. Okrutnicy. Nie wszyscy. Zaopiekujesz się nią? Po prawdzie, lepiej, żeby się z wami została. Zaraz. Wpierw wyzywasz mnie od morderców, a teraz chcesz mi oddać dziecko? U was przynajmniej nie będzie o pustym brzuchu chodzić. Mam czwórkę wnucząt. Była szóstka, ale zeszłej zimy żeśmy dwójkę pochowali. Na zupie skory ciężko wyżyć. Weź te pieniądze. To na jedzenie. Jeśli tu zajdę i zobaczę, że wódkę pijecie. Ile koron! Niech wam bogi dziękują, panie wiedźmin! Niech was mają w opiece! Czas na mnie. Już? Ale czemu? Taki los wiedźmina. Zawsze w drodze. Zawsze na szlaku. Ale... Odwiedzisz mnie tu kiedyś? Może. Trzymaj się, mała. Miłka, chodź, kupimy trochę mąki. Ciocia zrobi podpłomyków. No co ty na to? Widziałem cię w wyzimie.